bahwasanya kita bermain steril, steril, tidak ada teriakan, silent, silent ya. Kalau handphone pun getar baik, jadi itu kawan-kawan, selamat datang dan selamat berkompetisi di lomba dan pameran burung berkicau bersama Kapolesta, Kota Bengkulu dan tentunya Piculik Mitranda Extra Vagansa. Thank you.
Ah, gila. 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 Ah, gila.
Tanpa jeda, Superman. Gara-gara dia di rumah.